Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selamat datang kembali di channel Ini Dia Dakwah Badiah. Para sahabat membaca surah-surah pilihan setelah membaca surah Al-Fatihah saat kita menunaikan ibadah sholat, baik sholat sunnah maupun sholat wajib, hukumnya sunnah. Dan kita boleh memilih dan membaca surah dan ayat pilihan sesuai kemampuan kita masing-masing. Boleh surah-surah pendek seperti surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, dan surah An-Nas. Dan boleh juga memilih surah yang lebih panjang, misalnya surah Al-Waqi'ah dan surah Tabarak. Namun meneladani Rasulullah jika kita mampu tentu lebih utama. Rasulullah telah memberikan teladan surah-surah apa saja yang beliau baca saat menunaikan ibadah sholat. Nah, video kali ini kita akan mengungkap surah-surah pilihan yang dibaca Rasulullah saat menunaikan ibadah sholat maghrib. Namun sebelum lanjut, bagi para sahabat yang belum subscribe dengan channel ini, silakan subscribe terlebih dahulu. Jangan lupa mengklik tombol suka dan tombol bagikan. Bagi yang telah subscribe, saya aturkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Semoga para sahabat selalu berada dalam lindungan Allah, selamat dari semua keburukan dan kejahatan. Amin ya rabbal alamin. Para sahabat YouTube yang dirahmati Allah, dalam setiap ibadah sholat Rasulullah memiliki pilihan surat-surat tertentu. Saat beliau menunaikan sholat fardu maghrib, setelah membaca surah Al-Fatihah, pada rakaat pertama beliau membaca surah Al-Kafirun, sedangkan pada rakaat kedua beliau membaca surah Al-Ikhlas. Hal ini dijelaskan dalam hadis riwayat Imam Ibnu Majah yang bersumber dari Sayyidina Ibnu Umar. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil maghribi qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Baginda Nabi ketika menunaikan sholat fardu maghrib membaca surah Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas. Dalam hadis yang diriwayatkan Imam Baihaqi, pada sholat maghrib di malam Jumat Rasulullah juga membaca dua surah ini. Sebuah hadis yang bersumber dari Sayyidina Jabir bin Samurah menyebutkan bahwa beliau berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi sholatil maghribi lailatal jum'ati qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad." Baginda Nabi ketika menunaikan sholat maghrib malam Jumat, beliau membaca surah Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas. Di samping itu surah Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas juga dibaca Rasulullah pada saat menunaikan sholat sunnah ba'diyah maghrib dan sholat sunnah fajar. Imam Nasai menyebutkan dalam hadis yang bersumber dari Sayyidina Ibnu Umar, beliau berkata, "Ramaqtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 20 marrah." Aku memperhatikan Rasulullah selama 20 kali. Yaqra'u fi rakataini ba'dal maghribi wa fi rakataini qabla al-fajri qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Saat sholat 2 rakaat setelah maghrib dan sholat 2 rakaat sebelum subuh, beliau senantiasa membaca qul ya ayyuhal kafirun dan qul huwallahu ahad. Para sahabat YouTube yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selain membaca surah Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas, diriwayatkan bahwa Rasulullah membaca surah-surah lainnya. Imam Bukhari meriwayatkan hadis bahwa Rasulullah ketika sholat maghrib membaca surah At-Tur. Dalam hadis yang lain, beliau juga membaca surah Al-Mursalat ketika sholat fardu maghrib. Dengan demikian, surah-surah pilihan yang pernah dibaca Rasulullah ketika sholat maghrib adalah surah Al-Kafirun, surah Al-Ikhlas, surah Tur, dan surah Al-Mursalat. Meski sudah ada contoh dari Rasulullah, kita boleh membaca surah-surah yang lain, termasuk membaca beberapa ayat ketika kita menunaikan sholat fardu maghrib sesuai kesanggupan kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Demikian para sahabat, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.